Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kasadonyo, basobok baliak kito di Minang Mustika Jaya Channel. Ambo salalu mandoakan samoga dunsanak kasadonyo salalu barado dalam kaadaan sehat walafiat, lanca dalam sagalo urusan. Amin, ya rabbal alamin. Dalam video kali ko akan kito bahas asa mulo Ajo Piaman dibali atau babali, atau lelaki Pariaman dibeli. Tapi sabalun kito mambahasnyo, kito danga ciloteh Upiak Manih dalam video barikuik ko. Mari kito samo danga dulu ciloteh si Upiak nan sangaik manginginkan Ajo Piaman. Untuk akak yang indak jadi balaki samo urang Pariaman gara-gara permasalahan uang japuik. Kasian gak sih? Kasian banget gak sih lo? Masa gara-gara uang jemput gak jadi nikah? Aneh gak sih kedengarannya? Udah usianya udah berapa? Udah kayak orang tua lo. Gak malu apa? Kalau aku, Bu. Kalau Eke, kayak gitu. Itu kalau demi Ajo Piaman berjuang, say. Siang di kadai, malam di rumah, siang di pasa ko, tahu kan, melayani urang, kadang live, malam live lo lah bagadang lo, beko sudah live mamaking barang lo, beko lalok, beko 2 jam nyo lah karajo lo ka pasa baliak, demi Ajo Piaman. Dek den nio balaki samo Ajo Piaman tu. Mancari uang ilangnyo, mancari uang japuiknyo, ndak ka rugi, ndak ka rugi gai awak manjapuik itu doh. Bara uang japuik Ajo, 70 juta. Putri usahawan manjapuik uang japuik Ajo, ndak usah Ajo samo paja-paja buruak tu lai, nak ka balaki padian se lah. Samo Putri se lah, Putri siap untuk manjapuik Ajo, tapi saba dulu di Jo. Nyo nak ka balaki nanti, nyo buruak lo nyo Jo, ancak jo Putri lai, ancak samo Putri lai. Ha. Bialah, gara-gara manjapuik Ajo nak ka balaki nyo, ancak bana lai nyo, iyo lai jadi perawan tuo nyo kan. Untuk akak, akak yang mempermasalahkan iyo balaki, tapi akak takuik manjapuik karano banyak kan, karano pitih uang ilang tu. Akak cari se lah si Akang di Jawa tu, ha. Di siko banyak si Akang tu, urang Sunda ado, ndak pakai uang japuik doh, Kak. Urang Jawa lai Kak tu, ha, carai Kak samo anak Kak dibagi duo, amuah Kak, ndak baa lo doh. Tapi kalau samo urang Pariaman Kak, bia japuik nah, kalau carai bana Kak, anak Kak tetap samo awak. Kok samo awak? Anak awak ya, anak awak tetap samo awak. Ndak ado dibagi-bagi duo doh. Nak ka balaki ko tanti. Nah, itulah ciloteh dari si Upiak Manih nan manginginkan Ajo Piaman. Di Piaman dikenal ado tigo uang dalam pernikahan atau perkawinan. Nan partamo, uang japutan. Nan kaduo, uang agiah jalang. Nan katigo, uang ilang. Uang japutan, yakni uang nan disepakati kaduo balah pihak di saat lamaran. Aratinyo, kaduo balah pihak lah basapakaik, baso pihak padusi akan mambari sanilai yang disepakati sabagai uang japutan. Nan kaduo, uang agiah jalang. Uang agiah jalang adalah bisa babantuak ameh, babantuak pitih, atau babantuak barang, yang mano akan diagiah oleh pihak lelaki, pihak marapulai, di saat anak daro pai manjalang ka rumah mintuo. Kalau di kampuang ambo disabuik di malam pasalaman. Relatif pado prinsipnyo, uang agiah jalang ko bisa labiah banyak dibandiang uang japutan nan diagiah oleh pihak padusi. Karano uang japutan pado dasarnyo di Pariaman, mungkin di Minangkabau sacaro umumnyo, hanyo adolah bantuak menghargai atau menghormati pihak laki-laki atau pihak marapulai. Jadi, prinsip ko diciptakan mungkin hanyo sekedar untuak mancaliakkan bantuak saling menghargainyo. Karano kito tahu dengan sistem matrilineal, pihak laki-laki yang salamo ko manjadi tumpuan harapan bagi keluarga urang gaeknyo, akan bapindah, akan manjadi panangguang jawab di keluarganyo nantinyo. Dalam hal ko lah pihak padusi mancaliakkan bantuak tangguang jawab, bantuak manghormati, bantuak maharagoi terhadap pihak marapulai atau pihak mintuonyo dengan mambari uang jamputan tasabuik. Namun, pihak marapulai pun akan maraso malu apabilo uang agiah jalang tahadok anak daro labiah ketek daripado uang jamputan. Jadi, pado prinsipnyo, indak ado masalah dalam hal iko, karano iko bantuak agiah-baagiah yang manciptakan raso hormat, saling manghormat-hormati, saling harga-menghargai kaduo belah pihak. Namun, di kemudian hari, di Pariaman, ado yang disabuik uang ilang. Uang ilang ko batua-batua uang yang disepakati, yang diagiah oleh pihak nak daro tahadok pihak marapulai sanilai yang disepakati, namun prinsipnyo batua-batua indak ado pangambalian tahadok pihak nak daro. Namun, babarapo batanyo, salah satunyo iko marupokan bisa manjadi modal awal pasangan tasabuik dalam manghadapi kahidupan. Namun, dalam hal ko, dari masa mulonyo uang ilang ko dan apo yang manjadi dasarnyo, ambo pun indak talalu paham. Mungkin bagi dunsanak, mamak-mamak yang manonton video ko bisa mambari masukan di dalam kolom komentar tentang dasar uang ilang yang ado di Pariaman ko tajadi. Mungkin itu sajo yang bisa di-share pado video kali ko. Silakan dikomentari, silakan bari masukan, agar kito bisa saliang baraja dalam soal adat istiadaik yang ado di nagari kito, di Pariaman khususnyo dan Minangkabau pado umumnyo. Tarimo kasih. Semoga ado nilai manfaatnyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.